kabinet-kabinet negara tu. Pat ureuëng nyang panglima prang, panglima prang? Pat? Jadi ketika nyoe hana, berarti gohlom tatamong lam perjuangan. Bék gara-gara nyoe gohlom tatamong lam perjuangan, habéh ureuëng tapeusalah. Po nyoe salah, po jéh salah. Padahai droe teuh mandum nyang salah, hana beuhe lom tacok sikap nyan. Nyoe lôn kupeurbaiki teungku-teungku meutuah. Nyoe kupeurbaiki uroe nyoe. Masalah ureuëng droe hana deungoe, terserah. Nyoe uroe nyoe lôn cok lôn sikap Presiden Aceh keu lhée. Karena keuneuk peugöt ngon perjuangan nyoe berhasil tanpa na kebencian. Keuneuk peuberhasil tanpa na permusuhan. U mandum paih tameungon. Ngon musoh paih tameungon. Apalagi ngon bansa droe teuh. Ngon agama nyang beda, agama kafé paih tameungon. Apalagi ngon saboh agama teuh. Demi perjuangan nyoe. Nyoe kon perjuangan agama nyoe. Nyoe perjuangan dari provinsi beujeuet saboh negara. Nyoe meuneupaham. Jadi nyoe lôn ulang-ulang lé sabe. Bacut-bacut ka kon ureuëng dong bak garéh. Ka bék plin-plan, bék nyoe, bék jéh. Ikira jeuet tadong bak garéh sampai maté hana sesé, hana makan minum nyoe. Ikira perjuangan nyoe na anggaran, na gaji teungoh takeureuja nyoe. Kon peureulée tamita péng lé untuk aneuëk teuh. Kon peureulée ta untuk bayeue listrik teuh. Kon peureulée untuk segala macam inan. Jadi na pada saatnya tu tamong lam perjuangan, lhée boh keukuatan nyang jeuet tamong lam perjuangan. Bék nak tamong droeneuh breueh rumoh tan. Nyang saboh keukuatan, nyang peugah droe panglima prang. Nyoe pertanyaan, meunyoe droeneuh panglima prang, jeuet tamong lam perjuangan di era presiden. Bék droeneuh kon panglima prang, nak tajo-tajo droe hana peucap. Dan nyang jeuet peugah perjuangan teuntara. Peue droeneuh teuntara? Nyang barô jeuet tamong lam perjuangan uroe. Kon teuntara peugah-peugah teuntara kutimbak keunoe kutimbak keudeh. Ngon aneuëk beudé taturi tan. Kon peugah panglima-panglima, aneuëk beudé teumeunak kon. Panglima nyang teulatih. Nyoe barô jeuet tamong lam perjuangan ukeue. Nyang keudua, nyang jeuet tamong perjuangan ureuëng nyang tinggai di luwa nanggroe, nyang kheun diplomat delegasi internasional, nyang awaknyan hana lé meusangkot ngon huköm Indonesia. Nyan digulé-gulé labée jih awaknyan. Dong bak garéh jih awaknyan, karena negara ka itong jaweueb terhadap kesehatan awaknyan. Negara awaknyan tinggai ka itong jaweueb terhadap lapangan kerja awaknyan. Jeuet didong bak garéh, beutimang hana sesé jeuet. Jeuet dong bak garéh. Kon tajak dong bak garéh rakyat, i rumoh breueh itan tu. Rakyat ibayeue wan sikula aneuëk itan, ibayeue beuet aneuëk itan. Tayue dong bak garéh. Nyoe nyang paleng lôn peupham bak ureuëng droe. Assalamualaikum. Teungoh tapeugah haba, teungoh assalamualaikum di ureuëng nyoe pih. Nyoe hana teupeue keumal presiden nyoe. Ha kan? Dih dosa-dosa gob-gob, assalamualaikum, hana tateumé jaweueb assalamualaikum. Nyoe paleng lôn peutrang. Maka nyang jeuet lawan lom negara adalah keukuatan people power. Kon keukuatan dua droe, 10 droe. Keukuatan nyang lagée sira peugöt, nyang barô jeuet lawan negara. Bék na lawan ureuëng ngon 10 droe. Isak lam moto Rio dipupo-pupo nyoe meuantok-antok ngon ulée maté keudroe inan. Nyoe beulée neupeupham cara cok Aceh Merdeka. Bék keu galak-galak. Huh? Ureuëng droe jeuet nyang barô-barô teupeugalak-galak. Bék na pakat presiden. Bék na pakat presiden keu galak-galak. Huh? Jeuet ureuëng droe ban ék Honda jeuet neubalap keunoe neubalap keudeh. Bék na pakat presiden. Ka meuribée moto Honda ka habéh. Kon barô saboh Honda kupakée. Jadi nyoe beuneupham ureuëng droeneuh. Silakan diskusi. Teungku Syeki, lôn peugah meunoe Teungku Syeki, tieb-tieb na nanggroe pasti na teuntra. Keu lagée nyan. Nyang ban tapi meunyoe masyarakat nyoe maji kon peungikot, tanyoe maji kiban kheun tanyoe nyang ban kiban kheun yue lé. Nyoe teuntra hana kiban cara cok tacok nanggroe. Pasti na panglima ilée maji na struktur nyoe na struktur jih. Geumeuduek nyang ban. Jikeu lagée nyan maji bék peucah beulah. Itu lagée neupeugah nyoe ka peungkhianat, jeuet takheun peungkhianat lé nyang kon maklum. Si peugah beureukat hareuem tateubiet mirah putéh, hareuem nyoe hareuem jih, jinoe jih tabiet mirah. Treun-treun yue hai kuat peuteupat aneuk miet, aneuk miet ban pusat hana tu. Ka tapeugah lam koma presiden nyoe 2025 nyoe hana lé keubencian. Huh? Kon hana jeuet takheun Kristen awaknyan Kristen. Kristen teutap Kristen, hai Teungku. Nyang benci musoh nyang bék. Muphom matan tajak tamong lam kamar presiden, taduek taék di rumoh. Hana ka tuoh deungoe haba, ka jaweueb haba presiden. Habéh kupeugah, kon han jeuet takheun bék na peurmusuhan. Karena nyang membuat perjuangan nyoe kon karena pengkhianatan, karena hana sokongan internasional. Nyan kupeugah, nyan bukti real. Bék hana mupat. Silakan nyang laén. Bék nak diskusi ngon presiden, nak lawan presiden. Silakan laén. Bék teumakot, asai mantong bak jalur peugah haba yue beutôi. Presiden hana deundam hana sapeue. Kupeutrön ilée sakét ulée. Ban lheueh kubaca doa, jak peutamong haba nyan. Sakét ulée-ulée kueng na. Lanjut Teungku Zia. Muka treun mandum ilée, hai kupike lé. Sakét ulée-ulée, duek mandum timang nyan. Biet teungoh stres tu, kan? Kira presiden lheueh gaji lé awaknyan. Jeuet peue-peue nyang galak jipeugah bak presiden. Sineuk bungong tan ka kirém, peue ka beudawa ngon presiden. Kubloe rukok ngon péng droe, kulumpue ngon péng droe, kubayeue pakèt ngon pakèt droe. Ya, that stres ku. Nyan lam lukit. Nyan lheueh ka kirém bungong sineuk, barangkapeue jak geupeugah. Ha, tapi hana troh, meunyoe buet jak peugöt benci, hana habéh ka rhot. Nyoe bie ka gilée, kiban ureueng-ureueng parlente lé. Ha, takhém, polim pun, ka khém, ya, hana beungéh ngon presiden, ka itu peue. Presiden ka na meunoe, ingin perjuangan nyoe berlanjut lom, tapi dengan aturan. Kon deka, deka, dan bak garéh, tikoh, tikoh, kai tamong lam rumoh. Ngon peue tapeugah gob tikoh, i gob ngon moto tank jak? Huh? Kiban cara keuneuk peugah tikoh i gob? Moto tank jak. Anggaran 3000 triliun Teungku. Kon 3000 rupiah. 3000 triliun i gob ipeugot anggaran. Nyoe peureulée lupa. Geutanyoe péng sijuta tan lam kantong, ka deka-deka nyang ka kon lawan geutanyoe. Ngeri that-that. Ngeri that-that. Sayang rakyat, maka kutem habéh-habéh. Huh? Hai nyang dang-dang hana kutoh jak, kutoh jak, kuyue sipak deh nyoe, nyoe haba nyoe deh. Ha, ék lé kupiké haba nyoe. Nyoe kana mantong hana kutoh jak. Nyan tu kutoh jak, meuketam barang kuti ayue deh. Hai lé kupiké. Kana tateupeue karakter hana gadoh-gadoh fanatik nyoe. Han gadoh-gadoh ureueng Aceh. Huh? Han gadoh-gadoh. Ya, peue lam lukit, peue hana peuék lah ka kirém deungon peue hana peuék lé, deungoe yub lé mandum. Oh, that pala ku. Jeuet, jeuet, jeuet lé. Nyoe hai, Aceh meutuwah ka geukhem, khem dui pada ai. Lam lukit ka seudeh dah, ka urôk ie mata tadi. Ka sampai urôk ie mata teungku lam lukit. Oh, teuntra hanjeuet urôk ie mata, hanjeuet cengeng, meuketam barang. Nyoe peugah teuntra, nyoe teuntra jih. Huh? Kuro darah keh, kuro darah. Ya, sang-sang kau teungoh lam peunghadangan. Ada peugah, ite hero darah, sang-sang lam peunghadangan awaknyan. Ha, teungoh muprang kasoe lé. Kamoe nyoe ureueng tem maté. Sang-sang kau teungoh peuglah rakyat, rakan di teungoh lam prang, teungoh syahid. Hai lagèe. Udah kai keunoe lé. Ho ka tiek peue-peue na lé. Hai dah peugah balé. Ha, hai dah peugah balé. Abu Walid. Ni, Abu Walid, Abu Ging. Lam lukit. Nyoe keuneuk peuék nyang jeuet diskusi nyoe, beuh. Uma lam lukit sang hawa that lakèe ék sang. Nyoe asai meunyoe na basa teumeunak, han troh nafah rhot laju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue haba Pak Syekhi, sehat? Haba göt, sehat. Alhamdulillah, jroh troh doa lôn keudroeneuh, lôn doa droeneuh beusehat sabe kan? Amin, amin. Luar biasa dalam lukit. Luar biasa kan? Soe lom, nyang ka kupiek geulumbang baru. Nyoe geulumbang baru soe? Generasi lagèe geulumbang baru. Generasi baru, generasi baru cit, ya. Generasi baru. Ilôn hana dendam keu awak droe keuh. Peue kuat dendam awak droe keuh ban-ban rayeuk, ban jeuet kaba, ban jeuet kaba Honda. Ilôn ka 40 goe ka kupeugot trek. Ya kan? Awak droe keuh ban jeuet ba Honda aneuk-aneuk lôn mandum nyoe. Betul, betul, betul. Abu Burak ka teuka Abu Burak goe. Peue peureuk keunoe Abu Burak? Oh, neupeuék, neupeuék, peuék jadi. Phon SM kupeuék jilong. Jih bak ureueng fokus lam meunan-meunan. Betul, betul, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ben titi. Jadi beda-beda pendapat kan biasa. Paling na sama pendapat mah. Belum. Haji keuneuk yue paparan awak droe nyoe. Ha. Oke, Abu Burak. Nyoe ureueng-ureueng nyang ka lôn eu lam Komal ka mulai sehat, Komal ka mulai sehat, ya kan? Nyoe lôn inginkan, lôn hana mungkin lôn nyang peumeurdeka Aceh, Teungku. Hana mungkin. Nyan kheun impossible mission. Misi hana tamong lakai. Tapi ureueng droeneuh generasi muda. Tapi ketika generasi muda mantong neupakèk cara seumiké generasi ureueng syik indatu nyang ka trép that nyan, nyang ka beda jameun, nyoe seumaken hana kemungkinan generasi droe akan berhasil cok merdeka. Karena mantong neupakèk ata jameun that-that. Han jalan, Teungku. Nyoe nyang lôn bi penerangan tadi. Pola modern, pola jameun nyan, nyan udép masa ata jameun nyan. Inoe pola modern udép masa modern. Jeuet neupike ukeue, kon neupike ata likot nyan. Likot berkaca mantong sigoe untuk lop-lop, untuk mangat-mangat galak, galak-galak taseumike mantong. Ta-eu di Abu Syik tu, that teuga geumuprang tu. Nyan untuk galak mantong, untuk seunang até mantong. Tapi nyang peureulèe tahadapi, peue nyang teujadi inoe? Nyoe peureulèe tahadapi deungon situasi dinoe. Teuntèe strategi dinoe, hana jeuet lé tapakèk strategi jameun. Nyoe harôh muphom. Aci keuneuk peugah, awak droe peugah haba. Aci na nyang peugah haba lagèe Teungku Presiden, meujeuem-jeuem sidroe peugah haba. Aci keuneuk tes awak droe peugah haba meusijeuem, kupiôh lôn tu. Aci, tamong lam Komal Presiden. Peugah haba. Iban Abu Burak. Enggak, Teungku Zaki nyoe pi, lôn pi nyoe hanjeuet trép bah, karena deungoe hai deungoe keumeung maghrib, apa kan? Jadi, tengok di nyoe di sinan di Jakarta kan, ataupun Jakarta sekitar area Jawa Barat, nyan kan ka seupôt dah, ka maghrib lah. Ka maghrib, ka lheueh sembahyang. Ha, jadi, ya, paling lôn kupeungon siat nyoe siat. Jadi, ai peukara Aceh kan sama-sama tapapah bacut-bacut apa kan. Nah, dan lôn pih hana trok cit kuasa kubah, kuyak bah sidroe. Hana mampu cit. Tagulam ju bacut-bacut apa. Meunyoe lalè tam dawa, ha, kumak. Gimana cara tagulam lalè tam dawa, ya? Ha, kumak, han trok bak tujuan. Nah, inoe nyang keu meunan Teungku Zaki. Jadi, segala framing apapun cit ka meunan ni. Apa nama nyoe tanyoe sistem diskusi peukara Aceh Merdeka cit dicaci lah, dihina lah. Nyan nyoe lah, le that pula. Nyang ka biasa tanyoe kan. Nah, jadi dalam hal mantong nyan geusikapi ngon até teunang mantong Teungku Zaki. Jadi hana bentrok lah. Hana jih, banyak hana. Bèk that keu tapi, ya, cit le lagèe nyan. Cit saja tanyoe itu panah-panah nah. Dipancing suasana. Ha, cit ka lagèe nyan, nyang teungoh watèe lagèe nyan, lagèe nyan Teungku Zaki. Hai, tanyoe pih meunyoe watèe lagèe nyan. Habéh ban saboh alam karu. Jadi hana dupak-dupak buet nyoe tadi. Meunan lah Teungku Zaki dari lôn lé. Lanjut lé, nyang laén. Dandang teureudai seumayang. Lanjut, lanjut. Ha, Haji pun, Teungku pun. Lôn yue ulang lagi. Lanjut Teungku pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, nyang that lôn peumulia, Teungku Presiden dan rakan-rakan lôn nyang na bak rumoh nyoe, lagèe nyan. Tapi jinoe Teungku Zaki, ilôn lôn preh-preh peuneutôh dari luwa nanggroe hana peuneutôh, hana pat mat peuneutôh. Nyang bang meunyoe gadoh tapreh peuneutôh luwa nanggroe kan, geulungkop di donya tam teumé peuneutôh. Bèk teukem lé. Dua, tiga. Meunoe serius dah peugah haba nyoe. Gaji, gaji, gaji. Ka lagèe nyan. Jinoe kiban cara tanyoe tamupakat masjid, taduek u masjid dalam nanggroe inoe. Tacok peunutoh lam nanggroe ju. Tarok teuntra, tarok nyang ban. Masyarakat tayue duek-duek mantong seunang-seunang mantong masyarakat. Soe-soe nyang tép, hana tapaksa. Dalam peubuet peujuangan hana mupaksa majih. Nyang ban, hana mupaksa, cok peunutoh lam nanggroe ju. Kiban cara, kiban bak droeneuh peundapat lôn. Ban nyan tulak kantô. Nya, nyan sehat, sehat. Jadi meunoe jih. Peujuangan jih na dua boh metoda. Umpamanya na gurèe Taliban, peue beutôi abi lam pisang, hom lah, ka ilèe kan. Na dua boh metoda jih peujuangan di seluruh dunia. Na dua boh sagai metoda, hana leubeh jih metoda peujuangan jih. Dua boh. Nyang makai kheun ideologis kheun. Nyang kiban gurèe peue nyoe gurèe? Assalamualaikum, Presiden. Oh, waalaikumsalam, beutôi tadi. Waalaikumsalam, Abi. Syekhul Mujahidin. Kiban gurèe peue neusambong di gurèe aju? Hana, lôn tahu, Presiden nyan. Ya. Lôn di Singapura. Oh, luar biasa. Peue, neujak bak kunjungi ureueng sakét, gubernur sakét peue? Hana, lôn jak lobi karena Asia Tenggara nyang mat kuasa Singapura. Oke. Aduh, raya lôn jak keudeh u Gaza. Nyang kiban Nabi nyan jak Singapura nyan nanggroe kafé tu kan? Kiban cara? Hai kan talobi ge Presiden peugah. Pane dak kalon kafé engkau ni. Jadi, oh, yang tak kena udah bantu. Oh, uroe nyoe nyang atu Asia, Singapura, ya, nam soe. Jadi, tajak Singapura, kamu na jih. Alhamdulillah, Abi sehat, Abi. Hana gét sehat lé, Pak Presiden. Ya. Mana lom ada nyang kacik kan, sisa-sisa umum nan. Ya, tapi semangat, semangat. 20.000 anu tabiat jameun. Man ka sakét inoe. Tapi semangat gurèe luar biasa emang dari awai sampai uroe nyoe gohlom hana keundu semangat, walaupun na sakét-sakét, semangat jih hana sakét. Ha, cuma badan semangat hana sakét. Semangat hana sakét, tetap. Ah, göt gurèe nyoe lôn peurayeuk droeneuh gurèe. Lôn peurayeuk droeneuh gurèe neubi saboh, peue kheun tausiah ideologi, kon lé era jameun-jameun. Kiban nyang teupat, tapeugöt saboh peujuangan. Peue bèk na peumimpin tajak keudroe-droe maséng-maséng, itamong peujuangan lagèe nyan habéh. Silakan, nyan lôn pancéng nyan mantong bacut. Iji peujuangan meusti na ulèe, na peumimpin. Meusti na kan peumimpin beuna. Nyan, tuha peuet beuna, kazin kudah beuna kan. Majlis ifta beuna. Limong macam ka jeuet. Atau peuet macam ka selesai urusan. Doa jih pula. Nyang peureulèe beujeuet keu tokoh, meudoa lé bri patéh lé ureueng. Paleng ka hék that. Amban jih. Keu doa bri patéh lé ureueng, na doa jih. Tamai mata ayat 5, ayat 7 kan. Kaliakum, kulhu, Fatihah. Mandum bèrèh urusan. Mabah hana teuh marah keunan idéh. Meunan Pak Presiden, beuaman droe, beudamai kan. Beujroh beudit. Nyoe miseue, supaya bèk karu. Inoe, talantik wali na, nyan Musanna miseue. Lalu nyan, Perdana Menteri Yusra Habib. Lalu nyan anggota Dewan Fadilah Majlis Tuha Lapan. nyang peuduek peudong peujuangan. Alian awak geureukheun Gurée Rahman, Gurée Rahman. Gurée nyang di Amerika. Fajri. Teungku Syaikhi sebagai presiden kan. Ka meunan jalan di ateueh fungsi masing-masing. Ka hana karu that. Presiden jihan jadi juk lé keu gob, li awai, awai ka ramah li tanya awai. Péng tu cok ramah beupicah ban ka mangat cok gob. Ni jih tajuk meunai. Nya ulang. Ha? Presiden tetap Teungku Syaikhi, mana je lain. Ya, nyan ka. Hai tu nyoe gurée teupeugah haba. Nyoe masuk kadi cit, ya kan? Segala macam pemutus-pemutus ijma ijtihad, ya. Jadi, bèk hana muphom lé. Walaupun nyoe mantong sementara. Ka meunan gurée kan? Ketika singoh. Sementara lom, bukan je kubit. Oh, meunan. Berarti sementara kan? Ya, nyan luar biasa berarti seupôt nyoe gurée ka langsung gurée nyang penyampaian. Neuulang kembali gurée bacut, dari toh tamulai.